Horas guys, sebelum masuk ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dulu guys, karena subscribe itu gratis, nggak bayar, nggak ada ruginya kalian subscribe channel kita. Dan dukung terus channel ini untuk menjadi channel nomor satu uning-uningan sedunia, ya kan? Biar maju musik Batak Indonesia. Oke, mauliate, horas. Sekaligus ma i tulang nami. Hulahula nami Butarbutar, sekaligus ma i tulang nami Butarbutar. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami marga Pardede. Jadi tu hita suhuton parboru marga Butarbutar. Nunga ro goragora ni pamoruonta marga Pardede. Asa marsiapsiap ma hita, parjolo ma hita boru ni hasuhuton dohot na marhahamaranggi Butarbutar. Laos ihut ma boru nami, bere, ibebere, pariban, dongan sahuta. Dung i udut ma muse raja i hulahula nami Sianturi, rap ma dohot tulang rorobot nami Siahaan. Dung i muse tulang nami Pardede, bona tulang Pardede, bona ni ari Simanjuntak. Hulahula na marhahamaranggi, Tampubolon, Hutapea, Lumban Tobing, dohot Hutagaol. Songon i ma goragora nami. Jadi parjolo ma hasuhuton na marhahamaranggi Butarbutar, boru, bere, ibebere, dongan sahuta, pariban, udut ma muse angka hulahula na umpuku ari hami nangkin. Jadi songon i ma panggoraon nami, amangboru, hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma raja nami, nunga rade hami manjangkon haroro. Di hamu mangkorhon kunci. Ala manjangkon haroro ni hulahula nami ma hami. Baen hamu ma haroro nami. Iya.